Þetta er stærsta mál kjörtímabilsins og ekki bara milljón dollara spurning, heldur 1200 milljarða króna spurning. Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra situr fyrir svörum hér rétt á eftir. Velkomin í Kastljós Bjarni. Takk fyrir. Eins og Helga sagði hérna í inngangi þá er þetta vandalega stærsta mál kjörtímabilsins, 1200 milljarðar sem hafa hangið yfir okkur, þar af 900 þarna í slitabúum gömlu bankana. Mm. Það er náttúrulega búið reykja helstu starrandi málsins í dag, mér langar kannski aðeins að dýfka á ákveðnum punktum. Já. Og með við tóninn í steinunni, formanni slitastjórnar Glitnis, að þá sýnist mér líka stóra frétt dagsins sé svo að það liggja fyrir, drauga samkomulagi, milli stjórnvalda og hópa kröfuhafa, Glitnis, Gamlalandsbankans og Kaupþings, byggt, og þau eru byggð á þessum stöðuleika skilyrðum, mm. lítur þú svo á að þetta sé fugl í hendi, bara nærri frá gengi, það mætti ætla með því hvað þetta er miklu smáatriðum. Nei, það er nú ekki alveg svo langt komið, en fyrst vil ég segja það að þetta er ekki bara stærsta efnahagsaðgerðin á þessu kjörtímabili, heldur einhver stærsta efnahagsaðgerð sem við höfum nokkur sinni ráðist í. Varðandi stöðuna á samskiptum stjórnvalda og kröfuhafa, þá var það þannig að lykil hópar kröfuhafa hafa verið í samtali við ráðgjafa stjórnvalda og ráðgjafar okkar hafa mælt með ákveðnum stöðuleika skilurðum sem að þeir telja að myndu fullnæja þeirri kröfu sem að við höfum sett fram að útgreiðslur og búanum myndu ekki setja þrýsting á krónuna. Mm-hmm. Þessi skilurði hafa verið lögð fyrir okkur í stýrinefndinu og við höfum samþykkt þau sem grunnað laust en samtal kröfuhafana hefur verið við ráðgjafana eingöngu og þeir hafa skilað þeim þessum hugmyndum og þær hafa verið lagðirinn á borð til okkar. Eftir er í raun og veru allur framgangur þess formlega innan kröfuhafa hópana í samstarfi við slita stjórnina og síðan í framtíðinni ekkert hjá næstu mánuðum vonandi koma draugana eða samningi og allt þetta ferli er eftir. Þannig að það er í sjálfsög ekkert samkomlag en við erum með mjög sterkar vísbendingar að kröfuhafar vilji, mikilvægir kröfuhafar, vilji frekar fara leið nauðasamning og stöðuleika skilir það en að fá skattinn á sig. Sem átti þá að leggjast á næstu áramót. Það er búin að vera, það má eiginlega kallað einhvers konar störukeppni líklega árum saman. Var það þessi harka bara þegar þið slitabúinum upp við vekk og sögðu það verður hérna næstu 40% skattur áramótin ef þið farið ekki nauðasamninga sem var til þess að eitthvað gerðist að viti. Þið segi sjálfur hérna í kynningunni, þetta er forsenda þess að kröfuhafar skynjiðu loks alvöru málsins. Höfðu þeir ekki gert það? Ég held að við þurfum að horfast í augu það hér heima fyrir að það tók okkur töluvert langan tíma að skynja umfang vandans og það var erfitt að svara einstaka aðilum það hvort að hann væri að mæta kröfum stjórnvalda þegar að stjórnvöld voru kannski ekki búin að greina til fulls umfang vandans og þú vilt ekki ganga frá afmörkunum þáttum málsins án þess að hafa heildar yfirsýn. Fyrri hluti þessara vinnu hjá okkur, kannski heilt ár, fór í bara að skilja umfangið. Í framhaldinu, þá gerðum við það fyrir okkur að við værum ekki til samninga þessi mál. Við áttum okkur á því hvað var undir, hvað þyrfti að gerast og við í raun og veru, já, tilkynntum það til lykil kröfuhafa. Þetta væri það sem að íslensk stjórnvöld myndi gera að skilyrði af sinni hálfu. Við vorum tilbúin til að hlusta og aðferðafræði leiðir að þessu markmiði en markmiði er aldrei samningsatriði. Við getum ekki farið í neins konar samninga við kröfuhafa atriði sem varða þjóðarhag og almanna heill. Það kom aldrei til greina. Og það getur vel verið að það hafi flýtt fyrir en líka það að geta veitt skýr svör og skýr svör var ekki hægt að gefa fyrir en að við vorum komið með góða heildar sín yfir eðli vandans. Þannig að var í rauninni kannski ekki hægt að fara í þetta fulli fyrir en bara þannig að ég lok síðast árs. En nú er það vissulega stór hópur kröfuhafana sem að hefur líst yfir vilja til þess að fara þessa leið 25-45%. Það er samt sá möguleiki fyrir hendi að einhverjir kjósi frekar að fara á dómstólaleiðina. Ef svo fer, nú gerir ég ráð fyrir að sé búið að skoða þetta lagalega aftur og fram, en ef svo fer að einhverjir kröfuhafar kjósi frekar að efna til málaferla, getur það seinkað áætluninni? Það getur ekki seinkað áætluninni hvað það snertir að skatturinn fellur og hann ber að greiða. Í lok þessa árs er semst viðmiðunardagsetningin og svo verður hann lagður á nokkru mánuðum síðar. Mm-hmm. En það getur jú haft einhver áhrif á það hvernig við úr þessu spilast í framhaldinu á það ráðstafanir þess stöðleika framlag sem er undir eða stöðleika skatts
einhver áhrif getur það haft á það og jú, það er svona, myndi þá vera til staðar einhver lagaleg óvissa. En eins og þú bendir á, þá er kannski hluti af jákvæðum tíðundum dagsins að lykil kröfuhafahópar eru að gefa vísbendingar um að þeir muni frekar kjósa leið nauðasamninga og þar með að uppfylla stöðuleikaskilyrðin. Og það er ekki dætt að neita því að það eru vissi hvatar líka innbyggðir inn í þetta kerfi hjá okkur að svona greiða frekar fyrir því. Við erum með frumvarp á þinginu sem var lagt fram í dag sem að auðveldar gerð nauðasamninga, það er svona greiðir fyrir þeirri lausn og í því felast líka skilaboð af okkar hálfu að við myndum styðja þá leið en eingöngu að því skiliði fulltu að við náum sama markmiði. Ég sagði við okkar ráðgjafa í þessu, komið með lausn á þessu til okkar sem ég get farið með í þingið og sagt gerum þetta, þá er krónan og staða og stöðuleikin í efnahagslífinu ekki neinni hættu. Þá erum við búin að klippa á víran á þessari sprengju og getum áhyggjulaus farið í haftaafnám hvað þennan hluta varðar. En aðeins einmitt að áhrifunum á almenning, það sem að er svona fyrirvarinn sem menn setja er það og það er kannski skemmtilegt að menn sé að ráðleika stjórnvöldum að hérna, eyða ekki peningunum, þar að segja þessi stöðuleika skilir þið eiga skila 100 milljarða. Og hvaða áhrif mun þetta hafa á vexti verðbólgu gengi? Hluti sem að skipta almenning megin máli. Já, ef við höldum rétt á málunum, þá munum við eiga möguleika á því að styrkja mjög stöðu ríkisins og það er beinlínis hluti af frumvarpinu, það á að vera í lagatextanum að það beri að nýta framlagi til þess að lækka skuldi ríkissjóðs. Það má ekkert klípa til þess að stoppa í göti í Nei, en, og það er engin ástæð, það er í sjálfu sér ekki einu sinni hvati til þess að gera það vegna þess að ef menn gera bara þennan einfalda hlut sem að við skrifum inn í frumvarpið, borga niður skuldi ríkissjóðs, þá munu vaxtagjöld ríkisins lækka svo gríðarlega mikið, 10 milljarða, að hafi menn haft einhver áform um að bæta við útgjöld einhver staðar, en þá verður alveg nægjalegt svigrúm til þess, en það er í sjálfu sér ekki hluti af þessu verkefni að svara því hvernig menn munu í framtíðinni nota svigrúmið sem að mögulega kann að vera til staðar. Það er bara verkefni fjárlagagerðar hvers árs. Við erum að svara því líka í öðru frumvarpi sem er fyrir þinginu um lögum opinber fjármál að við eigum að haga ákvörðunum í opinberum fjármálum og í ríkisfjármálum sérstaklega þannig að það styðji við stöðuleika og að við séum að horfa til annarra þátta í hagkerfinu. Hvað er að gerast á sveitarfélögunum, hvað er Seðlabankinn að segja með sínum vaxta ákvörðunum, hvað er einkageirinn að gera. Þessar ákvörðunum verðum við í framtíðin að taka þannig að við séum að styðja við lága verðbólgu og lága vexti. Þetta er allt í einni keðjuverkunni þetta, en það sem að kemur líka fram þarna er að lífeyrissjóðirnir fá að fjárfesta erlendis og þá verður aflétt höft um að einstaklingar og fyrirtæki geta farið að gera slíkt hið sama. Nú hefur byggst hérna upp til dæmis stór fasteignabóla, má gera ráð fyrir að lofti fara eitthvað að leka úr henni með því að það eru bara einfaldlega fleiri fjárfestingakostir sem að opnast með afléttingu aftana. Eru mér búin að skoða það mögulega? Já, það er rétt að fasteignaverð hefur verið að hækka. Ég veit ekki hversu mikið bólan er í sjálfu sig, ég ætla ekki að fullir en það, en það er alveg örugt að með því að lífeyrissjóðarnir fá að færa fjármagn út úr landinu og þá erum við að dreifa áhættinu betur heldur hinga til og þá erum að viðhalda eðlilegu hlutfalli erlendra eigna hjá lífeyrissjóðunum. Varðandi aðeins nánar varðandi uppgreiðslu skulda ríkisins að þá sjáum við fyrir okkur að það er tiltekna skuldir sem er augljóst af viðmunum greiðu. Það er til dæmis útgefið skuldabréf ríkissjóðs hjá Seðlabankanum, það er augljóst af viðmunum greiða það upp. En síðan mun þurfa að vanda mjög til verka að velja þær skuldir sem að hentar að greiða hverju sinni og gæta þessum leið að þeir fjármunir sem að þar er verið að senda til uppgreiðslu skulda að þeir rati ekki beint aftur út í hagkerfið. Það er ekki búið að setja upp skipulega því. Það er ekki búið að klára endalegt plan í þessu, en það verður fjallað í fjárlögum hvers árs, samkvæmt því sem að lagatextin gerir ráð fyrir. Rétta lokum, Bjarni, það er náttúrulega að það er verið að stíga skref til þess að aflétta þessum fjármagnshöftum. Verður einhvern tímann hægt að aflétta þeim alveg án þess að séu fjárhæða takmarkanir og gengi verði einfaldlega bara fljótandi með svona smáan sjálfstæðan gjaldmiðil? Já, og ég tel að við verðum laus við fjármagnshöftin eins og við höfum fengið að kynnast þeim núna bráðum í 7 ár. Að almenningur og öll almenn atvinnustarfsemi verði laus við slík höft. Að öllu leiti. Já, ég tel að það verði ekki þörf fyrir slíka reglur í náinni framtíð.
Við munum hins vegar fikra okkur í átt til frjálsræðis í þessum efnum með því að opna fyrir slíka fjármagnsflutninga en við munum kannski setja eitthvað þök. Hins vegar er ekkert óeðlilegt við það og menn ekki að tala það sem höft í einhverju, sem er í einhverju líkingu við þetta fyrirkomla sem við höfum verið með núna. Þá er við því að búast að krónan verði háð einhverjum þjóðhagslegum varúðartækjum eða við verðum einhver slíkar varúðarástafanir, segjum sem svona sem dæmi, við ætlum ekki að leyfa bönkum að safna innstæðum í erlendum útibúum í erlendum gjaldeyri á þess að það sé tryggilega búið um það eða mikið innflæði í einhverjum afleiðu viðskiptum á gjaldmiðlinn, við getum þurft að vera með varúðarástafanir út af slíku. Það er ekki höft í þeim skilningi sem við erum að tala um hér, heldur bara varúðarreglu sem er skynsamlegt að hafa fyrir okkar gjaldmiðl og margir eru með á sínum gjaldmiðlum út um allan heim. Kæra þakkir fyrir komuna, Björn. Takk.